Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya mau membagikan obat batuk yang batuknya itu sampai ke bawah mati, sampai ajal tiba lah gitu ya, sampai datang ajalnya tiba penyakit itu. Biasanya batuknya itu sampai badannya sampai kering, tinggal tulang-tulangnya itu, saking lamanya penyakit itu di badannya itu. Biasanya penyakit itu penyakitnya itu dari orang-orang yang jahil ya, orang-orang yang jahil, orang yang jahil yang ngasih penyakit ya. Biasanya itu dikasih penyakitnya itu dipasangannya di minuman, jadi keminum sama kita ya. Penyakit batuk namanya kalau di kampung mah penyakit kesebutnya gangsa itu ya, TBC itu yang batuk-batuk kayak gitulah gitu. Kenapa saya ngasih tahu begini ya? Penyakit ini saya pernah dulu lah, nggak usah disebutin di mananya. Udah saya pernah pas diminum, lak nyelek lah di sini di tenggorokan. Pas di tenggorokan di sini nih, itu nggak mau ke dalam, nggak mau keluar, nyangrek aja di sini nih. Jadi timbulnya batuk. Terus saya sampai muntah darah. Ya kalau kelamaan paling juga batuk darah, batuk gini, batuk tak. Ya gitulah, yang batuk lah penyakit sampai biasanya sampai badannya habis. Ya sampai ajal menjemput itu ya. Itu orang yang jahil biasanya yang pasang kayak gitu tuh ya. Itu namanya biadab. Ini ada obatnya nih ya. Tapi saya ini tolong kalau udah tahu ya, saya mohon kalau udah tahu cara begini nih, pengobatan begini nih, tolong sebarkan, bukan se-Indonesia aja, ke sedunia lah, ke semua orang ya. Mau itu orang muslim, non muslim, pokoknya ini membuat semuanya nggak apa-apa ya. Cuma kalau buat orang muslim ya doanya ya seperti ini saya pakai nih nanti nih gitu ya caranya. Kalau buat orang non muslim ya terserah dia berdoanya seperti apa, tapi caranya ya seperti ini semuanya ya, saya kasih tahu gitu ya. Tapi sebelumnya saya mau mohon izin dulu kepada para abuya, ajengan gitu, para syekh, para kiai, para ustadah, mohon izin ke semuanya. Pokoknya saya mohon izin, lagi mohon izin saya ke siapa tuh, ke siapa ya, pesulap merah ya. Saya ini memohon izin, saya mohon maaf ya, saya mau menyampaikan obat ini ya. Ini mah bukan pembodohan, rekayasa, tapi mohon diterima ya. Ini mah mohon diizinkanlah gitu. Soalnya saya ini ya udah ngobatin lah banyak kayak gini. Alhamdulillah kok Allah dikabul ya, dikabul dia pada sehat pulih seperti semula. Itu insya Allah dengan izin Allah ya, dengan pengobatan ini
Nah, insya Allah. Kenapa saya bilang insya Allah lagi, insya Allah lagi? Ya, namanya kalau Allah tidak mengizinkan mah ya nggak bakal sembuh ya, semuanya juga Allah yang mengizinkan. Siapa itu Allah? Misalnya gitu ya. Allah itu ya yang menciptakan alam semesta ini beserta isi-isinya, itulah Allah. Makanya saya mah kalau ngomong insya Allah itu ya, kalau habis yang udah nggak bisa nyembuhin ya, cuma ini mah yang udah cara begini itu nih, cara begini nih yang saya pakai nanti nih. Ini alhamdulillah, alhamdulillah sehat lah gitu ya, alhamdulillah. Nih caranya nih seperti ini, tapi mohon izin ya, udah saya izin ke semua tadi ya, ke para kiai, para abuya, ustadz, ustadzah, semuanya mohon izin. Obat ini ya, obat ini ada di badan kita sendiri ya, tapi obatnya ini terus terang obatnya ini satu haram, yang kedua najis gitu tuh. Gimana itu? Tapi saya udah nanya ke kiai, boleh katanya kalau buat obat mah gitu. Bahkan kata kiai itu bangkai ikan juga digoreng boleh gitu katanya kalau buat makan gitu. Gitu ada kiai. Tapi ini mah mohon diizinkan ini ya, obat ini ini serius, ini mah nggak bohongan, nggak bercanda, ini serius wayahna ini mah, wayahna serius ini mah. Kenapa saya pakai bahasa Indonesia ini, maksain saya ini bahasa Indonesia biar semua paham ya. Kalau enggak paham bahasa Indonesia ya, berarti orang itu enggak mendengarkan ucapan saya. Ya gitu aja saya mah ya. Ya seperti ini nih ya, obatnya nih. Yang inti nih obatnya nih ya. Obatnya nih. Kenapa saya kasih cara begini ya? Saya bagikan nih ke semuanya nih ya. Tolong sebarkan ini. Saya bagikan ke semuanya ini dikarenakan ya, orang kalau misalnya punya penyakit, orangnya jauh nih di ujung pandang, mau ke Cilegon nih ke rumah saya, kan butuh biaya, kasihan ya, butuh biaya ya, butuh biaya gede lah gitu, kasihan. Jadi tolong sebarkan, yang nggak tahu kasih tahu lah, yang punya penyakit, menderita penyakit batuk terus-terusan sampai badannya kering itu, pokoknya batuk apa aja lah, ini mah batuk aja yang terus-terusan, yang nggak yang udah ke dokter, udah ke mana-mana pokoknya mah diobatin, tapi penyakit itu masih utuh aja ya. Nih gitu, nih penyakit obatnya seperti ini nih ya. Obatnya itu caranya nih ya, tolong caranya ini seperti ini nih. Jadi pertama kita makan dulu yang banyak ya, sedang aja lah makan ya. Kalau udah makan, minum lah yang banyak, yang kenyang minumnya ya. Kenapa biar minum yang kenyang, makan yang banyak? Itu mau saya keluar, mau ngeluarin penyakit itu pakai makanan ini. Jadi keluar makanan ini, nanti keluar semua dari isi perut ini, makanan kita itu ya. Ini udah makan, udah makan, udah minum, terus kita pengen kencing gitu ya, pengen kencing. Ini obatnya ini air kencing gitu ya, tapi air kencing ya gitu. Tapi kalau biasanya nih, kalau udah minum sekali aja, alhamdulillah yang udah saya obatin nih semuanya alhamdulillah pada sehat ya, pada sehat gitu. Tapi kalau yang belum sekali, belum sehat juga ya, 2 kali 3 kali ya.
Kalau 3 kali belum, ya sampai sehat lah gitu. Tapi kalau udah sehat masih minumin air kencing aja, itu nggak boleh. Namanya juga udah sehat ya. Ya, nih gini caranya nih ya. Kalau udah makan, udah minum, tadi kan pengen pipis nih ya. Pengen pipis ya, pengen pipis, pipis. Kita pergilah ke kamar mandi, ke hutan lah, ke alas ya, biar jangan, soalnya ini kuman di sini, bakteri di tenggorokan ini mau keluar semua, bersih gitu ya. Nah gini nih gitu, kita ke kamar mandi nih ceritanya ya, ke kamar mandi ke mana, ke hutan lah gitu ya. Nah, pengen kencing kita nih, pengen kencing ya, pengen kencing nih, kencing ya, kencing nih, udah kencing nih penuh, misalnya segelas ya, gelas, tak mau penuhin tak boleh, nggak apa-apa nih, udah penuh gelas nih. Kita kalau di orang Islam nih, saya orang Islam ya, ini mah berdoanya seperti ini. Kalau non Islam ya terserah masing-masing ya. Ini mah kalau di Muslim, misal udah airnya, udah air kencing nih, air kencing ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, niat kaula ngobatin badan kaula, ya badan saya, lillahi ta'ala. Niat niat kaula ngobatin badan saya, lillahi ta'ala. Diminum ininya, klak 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 klak, habisin ya. Kalau non muslim ya terserah ya, mintanya ya mungkin yang kepada yang kuasa juga ya, saya nggak paham itu mah ya. Yang penting ya seperti itu, lak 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 lak, diminum nih, semua habis nih ya. Yang di gelas ini air kencing ini habis ya, habislah, bersih, habisin. Nah, gitu pasti itu muntah keluar, itu fungsinya makanan yang tadi itu, yang habis makan tuh dia membawa air air kencing sama makanan dari dalam itu ngebersihin penyakit, yang bakteri yang di tenggorokan ini, yang susah ke dalam enggak, keluar enggak, bersih sama itu dia keluar. Wah gitu. Ada yang keluarnya darah ya, langsung ya, kalau nggak kelihatan darah paling percik ya darah, itu namanya kuman-kumannya itu keluar semua ya. Tapi kalau udah minum ini nih, minum air kencing nggak bisa juga nih, udah minum air kencing nggak bisa, habis misalnya ya, dilogok aja ini, dilowok sama ini nih, dilowok sama ini terus, biar muntah ya. Nah, kalau nggak 1 jari 2 jari dilowok, pokoknya mah sampai muntah aja, muntah semua keluar, gitu. Terus kalau belum, masih ada aja nih, kelowok lagi, gitu, mau 2 kali 3 kali 4 kali, muntahnya habisin, biasanya keluar semua tuh ya. Tapi jangan ngebuangnya itu, muntahnya ya, kalau nggak di kamar mandi, di hutan lah, di alas gitu. Soalnya ini ngebuang kuman penyakit yang sadis itu ya, penyakit yang sadis. Saya juga pernah dulu, udah tak ceritain, saya ngeluarinnya itu ya, ngeluarinnya di belakang rumah yang ada daun-daunnya itu. Pas dimuntahin keluar tuh ya darah, terus di atas yang daunan itu ya utak itu. Ya udah seperti itulah. Kenapa saya bagikan ini, udah saya alamin gitu ya, makanya biar tahu semuanya gitu. Kalau biasanya ya gitulah, biar tahu. Makanya yang nggak tahu ini harus dikasih tahu, tolong ya, tolong kasih tahu, bukan se-Indonesia, sedunia ini mah ya. Soalnya jarang yang paham, mungkin bukan saya pinter, bukan saya so tahu, bukan ya, mungkin jarang yang paham ya pengobatan ini ya.
Jadi pengobatannya itu ada di badan kita, buat ngobatin badan kita sendiri. Ya mohon maaf kalau ada kekurangan ya. Ada kekurangan, mohon maaf. Saya masih jongkok gini. Aduh, masih jongkok. Nah, diminum itu tuh. Gitu. Ini bukan air kencing, ini air putih. Cuma contoh gitu ya. Ya, kalau ada yang salah mohon maaf. Tapi tolong ini video ini bagikan ke semua yang takut ada yang lagi menderita penyakit apa batuk, asma batuk apa pokoknya mah itu tuh gangsa kata orang kampung mah tuh penyakit bikinan orang gitu ya. Tolong bagikan ini ya, tolong aja ya, bagikan ke semuanya biar pada tahu ya. Saya lagi ngebagiin, masa nggak dibagiin ya, tolong ini mah ya. Udah segitu aja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.